מ'דארף דא וויסן אז יוסף איז געגאנגען מיטן אייבערשטן, איז אפילו פרעה האט אים געגעבן א נאמען צפנת פענח ווייל ער גייט מיטן אייבערשטן. ויצא יוסף אל ארץ מצרים, דא האט זיך אנגעהויבן א מעשה יראת הארץ, יוסף איז ארויסגעגאנגען אין ארץ מצרים צו פרשת מקץ, ער איז שוין געווען דער שליט, פארוואס? ווייל בזכות איז ער געווען א שומר הברית, אז מ'איז שומר הברית האט מען אלע סארטן זאכן, דאס איז די גאנצע ארבעט. און מ'זעט ווייטער יוסף האט געהאט צוויי קינדער, נשני אלוקים, אלץ דער אייבישטער, דער צווייטער כפרני אלוקים, אלעס אלעס אלעס, דאס איז די גאנצע זאך וואס א מענטש דארף אלעמאל וויסן, נישט פארגעסן פונעם אייבערשטן קיין מינוט, שויתי השם לנגדי תמיד, אלץ מאכט דער אייבישטער, סיי כי נשני און סיי כפרני, אלץ הוא לבדו. הוא לבדו עושה ועושה ויעשה כל המעשים, חנוכה איז געווען דער לעצטער נס, חנוכה איז געווען שפעטער ווי פורים, ס'איז געווען 200 יאר פארן חורבן בית המקדש השני, פורים געווען צווישן דעם ערשטן מיטן צווייטן, מיר האבן איצט נאך אכט טעג, וואס יעדן טאג דארף מען אכטונג געבן ס'זאל זיין מוסיף והולך, דאס איז אונזער ארבעט א גאנצן טאג, יעדע מינוט דארף מען אכטונג געבן ס'זאל זיין מוסיף והולך. אונזער ארבעט איז מוסיף והולך אין יעדע פרט ופרט, און דווקא חנוכה איז די עבירה שאדם דש בעקביו און ס'בייגט זיך אראפ מיט שכינה למטה מעשרה איז אראפגעגאנגען חנוכה, קיינמאל נישט נאר חנוכה, די קליינע זאכן וואס דער מענטש וואס דער מענטש ווייסט דאך אליין ווי ס'גייט, די קליינע זאכן, און דארטן איז די אורות, דארטן איז מען מוסיף והולך, דארטן איז מען אורות, דארטן איז מען אורות אלעס. נעמען שטארק צו דעם הייליגן שטוב א געשמאק, און שבת ביים טיש זאל יעדער איינער טראכטן מיט די קינדער וואס קען מען עפעס מוסיף זיין, וואס איז מען מוסיף והולך, וואס ווערט מען נענטער צום אייבערשטן, ווי מאכט מען אונזער שטוב א בית המקדש, ווי מאכט מען די שטוב זאל הייליג זיין די שכינה, מען זאגט ברכות מיט כוונה, מען בענטשט אין סידור, מען מאכט א שבת ווי ס'דארף צו זיין, ס'איז דא א גאנצער ניגון פון אבן עזרא אויף שבת חנוכה, א גאנצער ניגון, א גאנצער ניגון. מ'זאל וויסן, מען לעבט נישט מצוות אנשים מלומדה, מען לעבט שטארק. נאכדעם שטייט ותכלינה שבע שבע השבע אשר היו בארץ מצרים, האט זיך אנגעהויבן די הונגער. ויאמר פרעה לכל מצרים, איר האט נישט וואס צו עסן, לכו אל יוסף, שמירת הברית, שמירת הברית האט מען אלעמאל, אלע זאכן איז דער פגם הברית, אז דער מענטש מאכט לבטלה, שיקט דער אייבערשטער אים אויך זיינע שבע לבטלה. און אז ער גיט זיך אכטונג גיט נישט זיין שבע לבטלה, אלעס איז. און פארוואס איז יוסף געהייסן מעלה זיין כדי צו ברעכן די תאווה, איינע פון די טעמים פון ברית איז צו ברעכן די תאווה, זיין א שומר הברית, זייט זיך מעלה, זייט מקבל קדושה, תראו שפע. כל אשר יאמר ברית ועשו. על כל פנים דער שבת איז א שטארקע זאך צו מוסיף זיין די קדושה, מוסיף זיין די שטארקייט. מכל הארץ באו מצרימה לשבור אל יוסף, שמירת הברית, אכט געבן שמירת הברית כי יש רעב בכל הארץ, אבער דער שומר הברית האט שטענדיג אלע גוטע זאכן, אכט געבן אויף קדושה, אכט געבן אויף שמירת הברית, די שטוב זאל זיין גוט, דער אייבערשטער זאל העלפן יעדער שטוב זאל מען זאל זוכה זיין טאקע ווען מ'צינדט די חנוכה ליכט בעטן אז ס'זאל זוכה זיין צו בית המקדש, דער אייבערשטער וויל מ'זאל בעטן א בית המקדש, בעט! מ'וויל שוין זען די כהנים בעבודתם ווי דער בני יששכר ברענגט אראפ אין די תפילה לשם יחוד, דאס איז מעורר צו מעורר זיין די עבודה אין בית המקדש, מ'וויל שוין זען ווי דער כהן צינדט אן די ליכט אין בית המקדש, און מ'דארף וויסן אז מ'מאכט דעם אייבערשטן א נחת רוח אביסל מעין בית המקדש, דארף מען זיין פרייליך מ'מאכט אים א שמחה מעין בית המקדש, אזוי ווי מ'מאכט שמחת בית השואבה. אז ס'איז בית המקדש אזוי חנוכה מעין בית המקדש דארף מען זיין בשמחה ובששון, בזכות חנוכה זאל גאנץ כלל ישראל האבן א גוט געבענטש יאר, זייט געבענטשט גמליאל ראבינאוויטש.